Битарты Вячеслав ма Мӕздӕджы байхъуыста адӕмы фарстатӕм дӕр. Сӕ аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтимӕ сӕргълӕууӕгмӕ ӕрбацыдысты 18 адӕймаджы. Раздольнӕйы хъӕуы цӕрӕг хъаст кӕны хъӕуы сӕйраг уынджы фӕндаджы уавӕрӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕхсӕнадон транспорт цы уынгыл цӕуы, уый цалцӕггонд нӕ уыд дыууын азы. Фӕндӕгты уавӕрӕй ма разы не сты Терскӕйы станицӕйы цӕрджытӕ дӕр. Битарты Вячеслав ацы хъуыддаг бабар кодта фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариелӕн. Цӕрджытӕ ма хъаст кодтой, хъӕуы сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзтӕ кӕй нӕй, уымӕй дӕр. Ацы фарста аиуварс кӕндзысты фидӕны аз. Битарты Вячеславмӕ ма ӕххуысагур ӕрбацыд Садовойы поселочы цӕрӕг. Сылгоймаг у фыццаг къӕпхӕны инвалид, бахауд царды ӕвзӕр уавӕрты. Куры, цӕмӕй коммуналон лӕггӕдты тыххӕй цы хӕс дары, уыдон аиуварс кӕнынмӕ йын баххуыс кӕной. Битарты Вячеслав ын зӕрдӕ бавӕрдта, бинонты хӕс кӕй бафиддзысты, уыимӕ ма дарддӕр низимӕ тох кӕнынмӕ йын бакӕндзысты материалон ӕххуыс дӕр.